Ki ngā take pūtea inaianei, ko tā Brooke Grant kaupapa kōrero i te rā nei, ko te pānga mai o ngā raru ōhanga o te ao ki a tātou me te āhua o tā tātou mahi moni mā tātou. Ko tāku pātai tuatahi ki a ia i pēnei nei te takoto, arā, kua heke iho te taumata huamoni matua, he mea pai tērā mō ngā taurewa pūtea engari he mea kino mō te tuku pūtea ki te pēke. He kōwhiringa anō tā tātou mō te whakatupu, mō te whakangao rānei i wā tātou pūtea. Āe, he nui anō ngā kōwhiringa, hei tauira ko te hoko pānga umanga, ko te hoko i te herenga pūtea, ko te hoko whare tētahi anō. Nā, he rerekē te hua ka taea e aua waka pūtea, ā, nō konā he rerekē ngā tūpatotanga. Nā, hei ture whānui, kia nui ake te hua ka taea, ā, ka nui anō hoki ngā tūpatotanga. Heoi, kia ōrite ki ngā pā, ngā whakataunga pākihi, ngā whakataunga pūtea katoa, me rangahau, me arotake koe i ēnei kōwhiringa kia, kia mahara, kia mārama koe ki ngā hua pai, ngā hua kino, ā, ka whakatenatena au kia tōtoro atu tō ringa ki te kaitūtohu pūtea nō rātou te mātanga. mō tēnei mahi. Nō reira, koinā ngā rerekētanga, mātāmua ngā rerekētanga mātuatua i roto i ēnei kōwhiringa e rua, te kōwhiringa pēke, te hoko pānga umanga rānei? Āe, ko tērā tētahi o ngā rerekētanga, nā me pēnei taku kōrero, ā, ka tango atu au i te kōrero o te rāpiti me te honu. Nā, ka tairite te. Te pānga kamupene, te pānga umanga ki te rāpiti. Nē, he waiwai parahutihuti ōna, ā, nui te, te peke, engari i ētahi wā ka pore ia. Ā, ka ōrite tēnā ki te pānga umanga, nē, ka, he pito mata hua i kore, ā, engari i ētahi wā ka kore rawa te hua ka riro i a koe, ā, i ētahi wā, ā, ka ngaro atu katoa ō pūtea. Nā, kia hoki ki te honu, Nā, ko te pēke tēnā. Ka, ka pōturi te oma, engari ka tōtika. Arā, he iti iho te hua ka riro i a koe, ā, engari ka tutuki taua, taua hua. Nō reira, me aha tātou? Me whai tātou i te rāpeti, me whai rānei tātou i te honu? Ā, tēnā, e, e manako ana te nuinga o tātou kia whai rawa. Ā, engari kia hoki ki tāku i tauira ai, me mārama koe ki ngā tūpatotanga. Ā, Me pēnei te kōrero, ehara i te mea ka ōrite tērā kamupene ki tērā kamupene, nē, nō, nō konā ehara i te mea ka ōrite te, te oma o tēnei rāwhiti ki tēnā rāwhiti. Ehara i te mea ka ōrite te, ā, te kahu haumaru, ā, o tērā pēke ki tērā pēke. Me te mea anō, ā, ka rerekē, o, ehara i te mea ka ōrite ōu whāinga pūtea, ōu hiahia pūtea, ōu tāero pūtea ki wāku. Ā, heoi, me anō nei au e, oh, nei anō au e, e akiaki ki te kōrero ki te kaitūtohu pūtea, māna ia e arotake i ēnei kōwhiringa katoa, māna ia e arotake i ōu whāinga, ōu tāero pūtea, ā, māna e whakarite tētahi rautaki pūtea māu ake. Tētahi rāpiti rānei hei mōkai māu, nē rā? Te āhua nei me kōrero ki a koe i mua i te whai rāpiti. E mihi. Tētahi tūtohu e puta. E mihi atu ana ki a koe, Brooke, tēnā koe. Tēnā rā. Kia ora rā.